Shing, ano? Ano yan? Inuupahan tuwawa. Ah, grabe naman yan. Well, gabihan naman yan. Ano, birthday mo? Grabe naman na mag-birthday yan. Oo. Ano na yan? Ha? Grabe, ingay-ingay. Ano yan? Bakit maingay yan? Ha? Bakit ingay-ingay? Ay, grabe. Ala, sisinukin ka. Oo. Kumusta naman yan? Ha? Ingay-ingay talaga. Grabe. Inuupahan pagtawa. Grabe naman. Ano? Ano nanak? Ano nanak? Grabe naman yan. Ha? Kumakangiti naman. Bigay naman gumiti. Uy. Happy birthday, Sheng. Happy birthday, Sheng. Grabe. Grabe naman niya mag-birthday. Ano na yan? Grabe naman yan mag-birthday. Ha? Grabe naman yan, Sheng na yan. Inuupahan. Ha? Ay, talaga naman. Bigay na bigay sa tawa niya. Hindi ka na bad trip. Ha? Hindi ka na bad trip. Ha? Ha? Grabe. Grabe naman yung Shing na yan. Ganda dress ni Shing. Ano nak? Ano nak? Ano? Ha? Inuupahan ka tuwawa. Shing. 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 Shing.